qui êtes des pieds tendres, des cornes vertes, il est sans doute bon de vous préciser que Daisy Town, ça signifie Pâqueretteville. Vous y trouverez des desperados, des danseuses de saloon, des peaux rouges et un cowboy qui tire plus vite que son ombre. Ah, elle se construit vite, Daisy Town. Comme par miracle, sur la prairie immense, sous le ciel limpide, s'élèvent les maisons, l'église, l'école, le saloon, le bureau des diligences, les magasins et l'établissement de maître Mathias Bones, croque-mort de son état, mouche à formol par vocation. Pour sauver la jeune cité, il faudrait un homme courageux, un homme honnête, un homme capable de faire triompher la justice et ramener la paix, un homme qui pourrait tirer plus vite que son ombre. Et c'est un miracle pour Daisy Town. Un tel homme se dirige vers la petite ville. Cet homme, c'est Lucky Luke. Oh, il n'est pas seul, bien sûr. Je l'accompagne. Moi, sa fidèle monture, Jolly Jumper, pour vous servir. Jugez de notre surprise, quand le matin, en sortant de l'hôtel, nous avons été accueillis par le maire et ses amis qui nous attendaient dans la rue. Étranger, Daisy Town a besoin de toi. Accepte de devenir shérif de Daisy Town. Ouais. Ouais, je sais, vous me direz que c'est un peu court, mais pour Lucky Luke, c'est déjà un bel effort oratoire. Nombreux sont mes congénères qui me déclarent « Il est bien ton cow-boy, il ne lui manque que la parole !» À peine a-t-il épinglé son étoile de shérif sur sa poitrine qu'un vent de panique court parmi les desperados de la ville. C'est une irrésistible entreprise de nettoyage et bientôt, la prison, comme une grande poubelle, regorge de ces détritus de la cité. Pour fêter le succès de Lucky Luke, la municipalité de la ville, avec l'appui de la presse locale, décide d'organiser un grand bal au saloon. Comment pouvions-nous deviner au milieu de toutes ces réjouissances le drame qui se déroulait à quelques miles du saloon en plein désert? Toujours est-il que la porte du saloon s'est ouverte brusquement et que Whip Legman, le conducteur de la diligence, est apparu, vêtu de ses seuls caleçons rouges. Les Dalton! Ils ont attaqué la diligence! Les Dalton? Les Dalton? Les Dalton? Les Dalton. Les Dalton! Les Dalton. Sachez que les Dalton, Joe, William, Jack et Everett, maintes fois emprisonnés, toujours évadés, terrorisent les hommes les plus courageux. Regardez-les, en train de bivouaquer près de la diligence qu'ils ont attaquée. J'en ai assez de battre la campagne et d'attaquer les diligences. Il nous faut une ville. Mais où allons-nous trouver une ville dans cette région? Ce sont les chevaux de la diligence qui nous conduiront. À la suite de Joe, William, Jack et Everett entrent dans le salon. Du temps voyou, Barbel. Égare à toi si c'est pas du bon. Voilà, monsieur Watson. Joe prend la bouteille et boit au goulot. Il a une mousse satisfaite. Pas mal. Mais il n'y a pas de musique ici? Et d'un coup de feu, Joe met en marche le piano mécanique. Mais aussitôt, un nouveau coup de feu arrête la musique. Nous ne voulons pas de vous à Daisy Town. Vous avez compris, les Dalton? Ou bien vous partez gentiment, ou bien vous partez les pieds en avant. Nous resterons à Daisy Town. Cette ville nous plaît et personne ne viendra nous en déloger. Eh bien, le moment est venu d'organiser des élections libres à Daisy Town. Je vais poser ma candidature comme maire. Et moi, qu'est-ce que je vais faire? Toi, tu colleras les affiches. Ah bon? Non. La façade du saloon a été décorée de drapeaux et banderoles. Tout cela a un air de fête un peu démenti par l'expression soucieuse qui se peint sur les visages de la population de Daisy Town réunie dans la rue principale. Citoyens, Votez pour nous et je vous promets que nous ferons de Daisy Town une
où on ne s'ennuiera pas. Et pour commencer, nous chasserons Lucky Luke. Citoyens, votez pour moi. Votez pour moi et je vous promets de débarrasser Daisy Town de tous les Dalton. Joe, William, Jack et la population de Daisy Town n'en croient pas leurs oreilles ni leurs yeux. Celui qui vient de parler n'est autre qu'Everall, installé sur un tonneau de l'autre côté de la rue. Tout ça, c'est à cause de toi, Lucky Luke. Un de nous 5 est de trop ici. Dans 1 heure, nous nous battrons en duel d'homme à homme, nous 4 contre toi. Compris? Ouais. L'heure fatidique approche. À un bout de la rue déserte, Lucky Luke, immobile, bras et jambes écartés. À l'autre extrémité, les Dalton, immobiles. Et moi, je suis là aussi, derrière la porte du saloon, et je regarde Lucky Luke. Et derrière moi, à portée de mes sabots postérieurs, un piano mécanique, 6 chaises, 4 tables, une horloge, un miroir, une vingtaine de bouteilles, des verres, quelques lampes, 2 ou 3 objets d'art, un peu de vaisselle. Tout ça entassé pour former une sorte d'échafaudage à l'équilibre instable. Lucky Luke me fait un clin d'œil, et hop, je rue! Mes poulains, ce vacarme, ce tintamarre, ce bruit, ce coup de tonnerre, tout a roulé, résonné, craqué, vibré, bref. Joe, William, Jack et Everall Dalton sont chassés ignominieusement de la ville. Et pour fêter ça, une square dance est aussitôt organisée. Les Dalton marchent sur l'immense plaine déserte dont la monotonie est seulement brisée par les mésasses, les hautes falaises rocheuses. Les Indiens, nous sommes perdus. Au contraire, nous allons nous venger de Daisy Town. D'un pas assuré, Joe se dirige vers celui qui semble être le chef de groupe. Ao, vous conduire nous chez votre chef. Le chef des Sioux et le redoutable, extrêmement célèbre Serpent debout. Que le grand chef m'écoute. La nouvelle ville menace la vie de ton peuple. La civilisation des visages pâles est mauvaise pour les frères rouges. Et Joe se met à parler. Il est éloquent, persuasif, admirable. Il sait que de ses paroles dépendent sa vie et son désir de vengeance. Il évoque les dangers de la civilisation que vont apporter les visages pâles, ceux qui ont créé une ville neuve sur la prairie. Woga! Guerre à Daisy Town! Vous, valoir pognon, moi faire conduire vous au pénitencier d'État. Si je vous raconte tout ça en détail, c'est parce que Lucky Luke et moi avons assisté à toute la scène, cachés derrière un rocher, à portée de flèches du camp des Sioux. Il me faut peu de temps pour ramener mon cow-boy à Daisy Town, où nous attendent anxieux les citoyens les plus en vue de la ville. J'ai à peine freiné que Lucky Luke annonce la nouvelle. Les Indiens. Vous voulez dire que les Indiens ont décidé de détruire Daisy Town? Ouais. Nous allons les attirer dans un guet-apens. Nous allons leur faire croire que nous abandonnons Daisy Town. Mais, en réalité, dans les chariots, vous serez tous armés. Et voilà! Formez le cercle et continuez à rouler. Lucky Luke et moi tournons au galop. C'est moi qui tourne. Les chariots ont formé un cercle et tournent en sens inverse d'une autre. Enfin, les peaux rouges, avec leurs chevaux, ont formé un 3e cercle extérieur et tournent dans le même sens que nous, c'est-à-dire en sens inverse des chariots. Et ce qui n'arrange rien, c'est que Lucky Luke se met à hurler. On change! Il continue, même quand le son du clairon nous annonce l'arrivée d'un fort détachement du 20e de cavalerie aux ordres du lieutenant Max Traggle. Cercle. Et tout cela compose une sorte de carrousel démentiel, ponctué de coups de feu, de cris et changeant continuellement de sens de rotation.
Et Serpent debout n'en peut plus. Gagné par la nausée, il est vert, le peau rouge. Il a à peine la force de lever un bras et de crier. Stop! Moi, vouloir pas là, moi. Enfin, tout s'arrête et nous nous regardons tous dans une sorte de stupeur. C'est là même, sur la prairie, que Serpent debout, le lieutenant Max Straggle et Lucky organisent un pow-wow, un séminaire, pied tendre. Je pense, monsieur, que vous avez sauvé Daisy Town. C'est dans le saloon de Daisy Town qu'a lieu le grand banquet dont Lucky Luke, comme d'habitude, est l'invité d'honneur. Merci, Lucky Luke. Grâce à vous, Daisy Town est sauvée. De l'or! On a trouvé de l'or dans les collines! De l'or? En moins de temps qu'il ne faut à une corne verte pour se faire éjecter par un cheval sauvage, la salle s'est vidée. Nous sortons lentement et nous nous arrêtons sous le porche du saloon. La ville est vide. Et je me dirige vers le soleil couchant pendant que Lucky Luke, mon ami, de sa voix grave et mélancolique, chante une vieille ballade. I don't like being tired.